Halo semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di Dapur Mama Cihuy. Kali ini Dapur Mama Cihuy akan membuat terong raos. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba. .